ngasi ayuk pung tare kami kun ga nipan phawba kalengi humni pali matungdi marini palani ngasi tang kun tha mari lisingani kun ga taru ing nithaukaaba numida si oi bara sifal miam da pawdam jari ahambo ne lokhat sabba mes rasifal yena ba sauna ba madi hoya phabana mangjabana henba numini ngang sakpati mina taning ba yekna ba hanthaba mafam phangbadi legani lecha pakhang yoinam ningba mapa sa khiroi thoni polam lei higo brisra singful harau bunungai ba yena bada mai pakpa lai guru na su sanbi bunumini losing lan tan singani nangna bada gidi seksilu lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo bethunra singful nangna bagi wata ba kana jagani naitong wa tuppa kairoi amadi sangsin khrabadi handuk lanu hanthaba loina badi mang bani hengani lecha pakhang yoina sa chawrunu kanaroi thoni polam lei angouba sen karkara singful hakchang nungai jabata natana laibak phai leijaba pangal thona puthok-tuna hona jabagi aphaba mahi phangjagani matam manghalanu lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei angouba mathangda lokhasaba singara singful ningjaba pangbana oijaba phangani na chaknaran chakhut-kani mina thagat pigani yengnabana di khurau thangangani khangba khardi kallu lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo kanyara singful pau nungai batagani miyam loina basu nungai jaba amadi kana banumini loksing di phudok po wai ahalgi poktak lo lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angouba sango tulara singful nolongna amadi rang pudana chachagadaba numini thajadana napalna imung manungda phawba kaina hangani matang sabada thonadi phudo lecha pakhang yoina isagi ta khaloidaba numini thoni polam lei angouba sango mathangda lokha saba brishak rasi phal ningma mapa sargani misang watlaroi thajaba manghangan lai guru na su sanbigani siksindrabadi chopa marup kainaba yabadi lei lecha pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam lei chini angangba dhanura singful maithiba leiroidaba numini aningba thabakta maram charbadi khuchau thana pangba yargani yenaramba pharani loksingsu thoklani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angouba makara singful matam mangba madi miwa ka hena thajabana naran mayeng taba yai loksing chawbagi wa kanganu nachana nai amadi miyam nadi sanbigani lecha pakhang yoina hanagum thajanai thoni polam lei higo umbra singful lai guru gi wa ta dana no bathoram pangdaba phagani asawa amadi anam tanbana karibu kanagani akala thauda khusem lecha pakhang yoina phajapam leiroi tap thau thoni polam lei chini angangba aroi bone lokhat saba minra singful ningjaba thungani phare khallabadi panghoro waphangnaba yenaba amadi wanom thaunomdi mingsat thigani miyam loinabadi kanagani lecha pakhang yoina wakhan nungai jagani thoni polam lei asangba higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpi mai soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasi gi oibara sifal loisilappada khwai punapu rajen khum samna amukana khurum jari